Bimol Akoijamgi election campaign Pangthoknaba Hotnabada Athingba Pirakpa Hakchinna Louee amasung ECI da wakatlagani haina India block na fongdokre. Handak pangthokadoriba Inner Manipur Lok Sabha gi Congress ki mirep oiriba Akoijam Bimol gi campaign tawbada kanagumba kharana atamnana athingba piba asi taraina laude. Masigi mayokta Election Commission of India da wakatlagani haina India block na fongdokre. Ngasi Congress Bhavanda India block na sinduna pangthokiba paugi mifam amada CPIM Manipur State ki Secretary Ketrimayum Santana hai tongan ba political parties sing punduna semliba India block na saugatliba Congress ki mirep singda atamnana campaign tawbada athingba piba aki akhang piba gi mawong ama torakpa si taraina laude. Inner Manipur Lok Sabha gi Congress mirep Bimol gi campaign tawbada kanagumba kharana athingba piba si BJP na insilibra amadi masigi mayokta Election Commission na complaint tawgani. Asigumba thawong asi tawdaba chumgani sel yelaga miyamda aki akhang piraga vote kananaba hotnaba haibasi democracy da masak thihali amadi miyamgi hak khonggoinabani haiki. Mahakna makata aduna hai BJP lengakna Manipur da NRC chatna hangani hairaga vote khomba taragasu BJP machin ani longduna leiri. NRC chatna hannabagi matangda ngaihak ki oiba wa ngangba asi laibak thibani. Manipur nungsiba saduna Narendra Modi na Manipur da midyeng changbadagi santi puragle hairiba si minambani. Election mayada miyamda namthak tawba lepiyu haiki. Paugi mifamaduda All India Trinamool Congress ki State Secretary Dr. Manauton na hai lamdam asida hauzik maitei amadi kuki anigi marakta thokhalliba asi BJP lengak na sinbani. Hauzik su makoina lan lepu hairaga lephanba amuk kapu hairaga kaphanbagi divide and rule gi policy asi sanaduna Manipur asi macheta na thugairaga lamdam asida leiriba furup masel gi marakta khatna hannaba sinduna lamdam asigi resourcing asi lauthoknabagi aronme agenda amasu yawbo mali haina fongdoki. Bimol Akoijam mahaki lamba singdagi helaga sungsoi soidana chauna mai pakani su haiki.